Video amatir warga ini saudara merekam angin kencang yang terjadi di Kecamatan Sanggala Utara minggu kemarin dan kencangnya angin ini merusak satu persatu lumbung di Tongkonan, Karatuan saudara. Selain lumbung, angin kencang juga membuat 2 unit rumah warga rusak. Kencangnya angin juga mengakibatkan sejumlah pohon tumbang dan menutup akses jalan. Pasca angin kencang yang merusak lumbung dan rumah warga, sejak Senin pagi warga mulai melakukan pembersihan. Dahsyatnya angin membuat rumah adat Toraja yang material utamanya terbuat dari kayu dan bambu ini mengalami kerusakan parah. Sebagian rumah hancur akibat tertimpa pohon tumbang. Ada sekitar 15 dan ada rumah yang ada bangunan yang dikena pohon juga. Dan juga ada bangunan atapnya ditiup angin. Wih, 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 ngawang apa? Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Sementara itu saudara, di Malang, Jawa Timur, puluhan rumah warga yang terletak di Desa Sumber Sekar, Kecamatan Dau, rusak setelah diterjang puting beliung. Dari video rekaman warga, puting beliung yang terjadi pada hari Minggu kemarin ini menghancurkan sebagian rumah, bahkan beberapa atap rumah terbang terbawa angin. Puting beliung merusak sedikitnya ada 50 rumah warga yang berada di 2 dusun yang berbeda, yaitu yang berada di Desa Sumber Sekar, saudara. Warga pun bergotong royong membersihkan puing bangunan dan memasang kembali atap rumah yang terbawa angin. Sekitar 50 rumah, belum terdata semuanya. Untuk tingkat kerusakan Bu, gimana? Ada yang parah, sedang, yang ringan. Angin puting beliung. Dan sampai juga di dusun Banjar Tengah, tapi di Banjar Tengah tidak ada kerusakan.